money, man. Yuh done know, yuh know. Yuh know yuh coulda wonder why mi call down yah still. Yuh done know seh a nuh yuh time fi record today still. Weh yuh hear wah? A likkle woman a come in, yuh know, from Wine Wine Hi-Fi, yuh know, she want some dub plate. Yeah. Yeah, so yuh can eat her food inna di day. Yuh see mi a seh? Yeah, so. Yeah, what time she a come? She soon come, man. As a matter of fact, see her a come deh too, pull up inna white car and ting. Yeah, man, she a forward. Sit back and see wah a gwaan, 'cause make sure yuh have some wicked ting fi her, yuh know, we ever wicked, we ever deh pon, we ever ready, yuh know, man. She seh she want to go on to some We ever ready, man. We ready from day before yesterday. 'Cause see her ting a come, she a go pon tour, so she want kill off whole heap a sound, so yuh done know, yuh know. Yeah. Alright, so mi can, see? So, yeah, okay, dancehall killer dub plate she want. What yuh mean, man? A wah gwaan round yah so, Nanga Nanga? Mi come fi buy some dub plate, yuh know. Yeah. Well, yuh done know, yuh know, Napa mi have right now, now. Wickedest ting around, yuh know. Bad artist, yuh know. Can set di ting right fi di Europe tour yuh a come wid, yuh know. But a 15 bills fi two, yuh know. Yuh done know dat, yuh know. 15 bills and dat yuh tell mi? Yeah, man, a 15 bills, yuh know, studio time and all a dat, and pay di artist and ting. A know mi come wid mi money. And a dat, it work better than dat wid mi, man. So how much yuh have? How much yuh have then? Never $1,000, man. A grand? Ah, mi work wid dat still. Mi work wid dat. Alright, 'cause yuh know seh Winey Winey sound a di biggest sound round yah, yuh know. And mi a come fi done dem. And mi have di biggest artist right now fi give yuh, so yuh nuh haffi worry bout nothing. Yuh see mi a seh? Memba dat. Just make sure di money right. Okay. Yeah. So money right, man. Yuh ready, Napa? Yeah, man, mi born ready, man. Alright, man, we go touch di ting, born ready, yuh know. Nanga, born ready. Weh yuh seh? Yeah, yuh done know, yuh know, yuh can't, sorry. Hook up di machine, dem mek we run di skill pon dem. Yeah, man. Nanga gone to work, yuh know. Yeah, how yuh mean? Run di track, yard. A one a dem. A Nanga Nanga, a Nanga Nanga. But di winey winey, di winey wine up, di wine up sound, di wanga nanga. And get your style, yeah, yeah, yeah. And wine up sound now. A wah dat? I mean, a wah dat, baby love? It's a big tune dat. Dat a nuh big tune. Nanga Nanga. Money inna ting, yuh know. A Europe she a go, yuh know, some killer lyrics yuh haffi give. Dat kind a ting dem, mi tell yuh. Alright, hold on. Yuh can't embarrass di ting, yuh know. Listen dat one. Listen, nuh seh nothing. Hear wah a go. Yo. Wine up yuhself, gyal, let dat fan wine up sound. Wine up yuhself, gyal, dem a sound from town. Wine up yuhself. Yo, dat big, big sound. Mi seh, no, mi nuh like dat a bloodclaat. A what kind a song dat? A big tune, yuh know, music. Dat a nuh big tune, man. Come better than dat, 'cause mi a pay mi money. Yuh can't get nothing better than dat pon di market, baby love. Yo, baby love, I want to a big something like Nanga Nanga, wine a wine a. Wah go so? Di sound name, a matter of fact. Alright, play again, mek mi hear it. Run di track again, mek a chat. And dem people yah gwaan know seh man a big star. Yeah, yeah. Yeah, man, big sound, no big tune, man, a gwaan up tune, a kill tune, some of dem big tune, yuh know. Yo, what's that, some boy seh, ah, oh, yo, boy, where yuh come from? Gwaan come test Winey sound champion. Yeah. Oh, yo, sound boy, where yuh come from? Wah? Gwaan come test wine up sound champion. Hear mi sound, fi mi sound, we a pan. Hold on deh, hold on deh, hold on deh. Dat nuh sound good at all. And mi a pay mi money. Yuh not even put in winey winey, yuh a go kill a sound. Di tune nuh just start, lady. No, yuh nuh just start. Yuh nuh put winey winey, yuh a go kill a sound. But wah, and mi a pay mi money. And dat mi even love, yuh know, engineer. Mi nuh love inna studio work and people a pay di money and just a come. Mi general, she haffi bloodclaat must deh, a fi her money a spend. If she nuh like it, can't get it. Wah yuh want mi do? Record something, she come, she cuss mi and threaten mi face. No long argument, yuh know. Yeah, dat one deh mi a give killer dub plate now. We a kill sound boy now. Cha, tell some sound boy seh, yeah, sound boy, wow. Ah, oh, yo, boy, where yuh come from? Wah? Gwaan come test Winey sound we a done. Ah, sound boy, yeah. Ah, oh, yuh come from? Yeah. Gwaan come test Winey sound we a done. Yeah. A fi mi sound. Run Uncle Sam. Dat nuh sound nice. Dat nuh sound good at all. Mi want fi kill a sound. And dat mi want, dat nuh sound good at all. Winey winey inna town. And winey winey a go kill a dub sound. Dum, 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 dum. Cha, cha. A wine up sound, yo. A wine up sound, yo. Fi di gyal dem. A wine up sound, yo. A Nanga Nanga. A cha seh. A wine up sound, yo. A wine up sound, yo. Dat nuh sound good a bad word. Bloodclaat, Nanga. And mi a pay mi money. Kind embarrassment, star. Dat nuh sound good, Rasta. Not fi my money. Mi waan wine up, and mi haffi wine up, and di people dem haffi feel di music, and mi haffi kill a sound. A wah happen to yuh? No, then yuh not telling dem fi wine up. No, yuh just step on, wine up, wine up. Yuh not even a bubble to di music. Mi ain't no bubble ting, man. A man, and all di divas with di girls, some a di girl dem, yeah, di girl dem go feel di wine up part, and dem can give di jiggle jiggle part of wine up ting. Dat need more life to it, man. A kill mi a go kill a sound, yuh know. So yuh haffi feel di beat. Then we nah kill dem while we have di people dem inna move and a groove too, man. Yuh can't just a deal concentrate pon people, yuh know. Alright, go on, mek mi hear yuh. Yeah, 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 engineer, start up again. Yeah, so yuh a gwaan now. Yo, sound boy, anyone a know out there? When yuh see wine up sound coming up, and all di sexy body girl dem follow fi wi sound every time, everywhere. 'Cause yuh a kill a load a dem from way out. So wah wi seh? Big tune pon dem now. Wah wi tell dem seh? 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 Look pon yuh face, sound, look pon yuh teeth, and it a grin like overnight callaloo. A fi mi son yuh waan come test fi true. Yuh nuh know seh wi a born chucky boy. Wid di gyal dem a wine, dem nah screw. Wine up sound and a wi a seh, yo! Hear Mister Wine Up Sound pon di car. Wine up sound a go listen to wi flow. Wine up sound a go show dem weh wi know. Lick off a sound boy head down di lane. Boo, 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 boo! Yo! One to da one deh wicked! No, Whiny Whiny, da one deh mad! No, him nuh seh whiny whiny, him haffi seh whiny whiny. Mi can drop in da piece deh, man. Drop in di No, mi can drop in da piece deh. Da one deh wicked. Yuh nuh see di man a gwaan a while ago? No, trust mi. Da one yah mad. Alright, alright. Mek mi hear it again. Yo! But yuh haffi drop in whiny whiny, a go kill a sound. Yeah, yeah, man. Mek wi kill some sound. Yeah. Hear it now. Real ting. Yeah! Jah knows. Any sound boy, no matter weh yuh name, weh yuh come from, it's when di sound a come round here. Wine up, wine up sound. A fi all di sexy body wine up girl dem. Run di track, yo. A wah dat? A wine up sound, yo. A wine up sound, yo. A wine up sound, yo. A run di town, yo. Yeah! Sound boy better come, sound boy better bow down. Sound boy better see wi and a wi run di town. Up on wi head dem better put on fi wi crown, 'cause a wine up sound, yo. A wine up sound, yo. Mash dem down. A wine up sound, yo. And Nanga Monster. Sir. Hear di bad man. Wine up sound. Ba, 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 like di one deh. Like di one deh. Flow lyrics off around, you know. Yuh done know, you know, chop. And a big artist, you know. Yeah, but mi like di one deh, but School, man. This is di one deh weh she waan know, dat a di drops pon di sound. So when, before she bring di dub plate, she can come seh, tu, tu, tu. Whiny whiny sound, kill a dub plate sound. Right. Yuh see mi a seh? She give it too much work, man. Whiny whiny sound is in the town, and she a di champion sound now. Dat mi waan. Yuh must can give her. Yuh must can give mi di drop deh. Alright, mek mi give dat drop deh. Whiny, whiny sound inna town. And fi mi sound, a go run dis yah town. Mek di girl dem wine and bubble down. Whiny, whiny sound inna town. Man, man, man. Yuh must like dat one, di whiny, whiny. Like dat one, like dat one, man. Hey, yes, when dat all drop a dance, di place a go turn up. Yeah, man, mi like dat one deh. Yuh better mek sure fireman inna di place, 'cause fire. Yo, a long time a boy nuh bring out di best inna mi like dat. Mi call mi short a help mi, yuh know. For real? Nah, tell yuh. Drink some water. So yuh know seh next week, after she come back from tour, she a come back fi yuh, and di next ting a carry she a carry pon tour. Dat, right, right, right. Same so, same so. Watch it. Dat one, watch mi, watch it. Yo. Mi nuh like dat look deh, yuh know, man, yo. So mi nuh see no ring pon yuh finger wid di lucky man deh. A look yuh come look mi. Mi nah look if yuh ask weh di ring deh. Memba I ask who occupy something weh look good so. Nanga, yuh gone too far. What kind of far? And she haffi disagree with everything. No, man. Mi come yah fi get a dub plate, and mi a go a Europe tomorrow. And mi waan kill a sound. Mi nuh waan no man come. Yuh nuh find, yuh done know ting, go find dat one man, yuh get a likkle interrogation, yuh know, wi a seh, 'cause yuh done know, yuh cyaan walk round wid dem good looking sitting deh when interrogate. What yuh talk bout? Yuh haffi know who occupy di Yuh see why mi and unu cyaan last good fi long? Why? Why wi cyaan last good? Oh, a business and pleasure, it nuh work inna di ting. Business done already, man. No, yuh have on di headphone, see mi stand up in front of di microphone. Listen, mi man. Yuh can talk to her or out, but yuh see, in here so, mi nuh waan even. Business done. Business and done. Busy done boss. Yuh can trip yuhself and go out a door, yuh know. Yeah, but mi nuh like this. Mi nuh like this weh a gwaan. It bad fi my business. Sound like yuh want her fi yuhself. No, him nuh want mi fi himself. It bad fi my business. It bad fi him man business. So yuh feel a bit offend dem, baby? Next thing she tell mi seh a sexual harassment and all dem thing. She can sue mi, yuh know, my youth. Just ask her. Yuh gwaan play wid fire. Dat mi. Yuh think true her sound name, weh it name, yuh think seh yuh gwaan stay deh. Yuh know seh dat a sexual harassment. Jesus Christ, look at now. Sexual harassment, him a look mi from mi breast to mi bottom to right yah so. And watch him still a look. A di dub plate mi come in yah fi, and mi nuh come fi yuh look mi up from head to toe. Mi nah look no man. Be invisible then, put an invisible clothes, nobody can see. Now weh this inna my bumboclaat place now? From mi a try mek some money, it a wind down to mi a get sue. Yuh know seh a sexual harassment this. A nuh sexual harassment, nobody nuh touch yuh. Yuh nuh haffi touch mi. Yuh strip mi naked wid yuh eyes. Yuh know seh mi a go sue yuh though. A sexual harassment, yuh know. Yuh a go sue mi? Yuh cyaan sue mi. Yeah, mi a go sue yuh. A sexual harassment. I mean sexual harassment. What kind a sexual harassment yuh a talk bout? A sexual harassment dat. Mi never deh deh. Yuh never deh deh. Yuh deh right yah so and him deh over deh so. A eyeball mi down. Mi nuh have nothing fi do bout it. Mi nuh business weh yuh waan do. If yuh waan sue mi, yuh can sue mi. Yeah, mi a go bloodclaat sue yuh. Yuh a go hear from mi lawyer. Then mi nuh have my lawyer too. Yuh think a Made in New York movie this? Mi done tell yuh lef di woman already, a talk bout eyeball, eyeball down. Yuh nuh see dem do Bill Cosby. Wah? Wah? Weh dem do Bill Cosby? Yuh did deh deh? A so mi nuh trouble. Yuh never deh deh when Bill Cosby do nothing. But yet still a woman come up and seh Bill Cosby do dat. My lord, is America we inna. Is sexual harassment. Want to look pon a woman too hard. You cannot do those things. If one man look pon dem wear invisible clothes. But mi a tell yuh, dem wear invisible clothes so we cyaan see nothing. Yuh haffi can look. But di whole a we nah go look. Yuh cyaan talk. Yuh look like yuh touch her a while ago. Just a look. Yuh must be mad. My lord, mi nuh want trouble about inna yuh. Gi mi back mi $1,000 and we settle it right yah so, mi nuh haffi sue yuh no more. Yuh haffi go sue mi, 'cause mi nah nothing a gi yuh back, yuh know. Di money inna mi pocket already, mi nah gi it up. Do weh yuh waan do. Mi have mi lawyer too. Well, mi a call mi bloodclaat lawyer. Mi want back mi bloodclaat money. Nah gi yuh no money back, yuh nuh see much time yuh spend on mi place. Alright. Yuh think a Made in New York movie this? A sue mi a go sue yuh, yuh nuh fool. Mi nuh business, mi have di money inna mi pocket already. Nah come out, mi have mi lawyer too. Gwaan go do weh yuh a go and come back. As a matter of fact, dem will come back. Jah know, star. How this? Yo, man, weh yuh come out yah so fah? Eh? Yuh cyaan, mi nuh want yuh smoke dat thing yah, yuh know. My lad, a big fuckery a gwaan wid a while ago, yuh know. Yuh see man talk bout lawsuit and dem thing yah. My lad, mi nuh even want yuh in yah. Yuh seh di matter of fact, come on, mi toe, baby. Who? So yuh want money fi dat? Yuh nah get nothing. My lad, this weh cause a while ago. Oh, see mad bloodclaat. Work weh? Yuh think yuh work a while ago? Yuh get money. This a fi pay lawyer fi yuh same one. A stress level yuh put mi back pon. Yuh deh pon contract. All dem reach out. Hey, mi a tell yuh, yuh know. But yuh nah, this thing like last time, yuh know. No, yuh not, man. First of all, mi never touch di woman. Mi seh mi nuh touch di woman. Mi nuh business. America this. Yuh go a prison just fi look. I look, mi look pon di woman so. Yuh know much man deh a prison right now just fi look. What? My lad. No, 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 mi nobody carry mi go a court, yuh know. Listen mi right now. No, I just come out yah and then come back round di building. Just give mi My lad, yuh hear mi? I mean, mi two bills, yuh give mi two bills. What, my lad, mi nah give yuh nothing. I mean, I give yuh, I work fi free a while ago. A contract yuh deh pon. A monthly payment. Monthly, what kind of payment? Now watch di kitty a while ago. Mi must have, my man a car note. Fi school, a man run di two bills, man. A man come yah depressed and want some money and get a money run and yuh nuh want run no money. Let go dat, man. Woman cyaan sue yuh. Yo, woman leave. Mi seh di woman cyaan sue yuh. I look, mi look. Looks is deceiving. Dem sue yuh fi anything a foreign. I want yuh. What? Yuh nah get nothing fi yuh bloodclaat. Time bloodclaat. Yo. New Benz is 21, 21 Benz this. So a producer must look at dem gyal. Yeah, man, I pay the sell you master radio over here, so. Oh, yeah, but like we actually the artist dem, yuh have to pay dem rent, dem dem live inna big house up this one and sit there, man. Hey, Quenga nuh do nothing like dat to we, no, my lad. Quenga. You see, boy, di boy dem a long out dem tongue like a pastor whistle. Hey, hey, boy, how we a talk bout a long out? So deal with it, man, sit there. Oh, you mean a big thing? Quenga nuh do nothing like dat. Oh, we seh drive by, how you feel like? One thing, man, you think Come on, like, yeah, Yo, wah gwaan, General? Yeah, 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 yeah. Yo, what di bumboclaat yuh down yah?